mae mor rhwydd teimlo bod ti'n boddi dan rôl gofal. Mae angen edrych ar y pethau chi'n gallu bod yn ddiolchgar ar eu cyfer nhw. Catherine Taylor dwi'n byw yn Aberystwyth. A mae hynny wrth gwrs ger y môr, sydd yn wych achos dwi yn caru'r môr. So rwy'n gofalu dros ein mab, fe yw'r pedwerydd o'n plant, a roeddwn ni wastad yn deall ei fod e'n wahanol i'r lleill. Ar y dechrau, o'n i'n digon naif i feddwl, o'n i wedi cael crwt bach tawel, achos roedd y lleill i gyd yn swnllyd ac yn llawn egni a brwdfrydedd. Wrth iddo fe tyfu, wnaethon ni sylweddoli bod yna pethau oedd yn wahanol iawn amdano fe, ond doedd dim byd yn ei ymddygiad oedd yn wael. Roedd e'n behafio yn yr ysgol, roedd e'n dawel, roedd e'n just yn cydymffurfio gyda beth oedd y disgwyliadau yna. Ond doedd e ddim yn gallu ymdopi gyda unrhyw pwysau ychwanegol. A pan rwy'n dweud pwysau, be rwy'n meddwl wrth hynny yw bron unrhyw beth annisgwyl. So wnaethon ni darganfod bod gyda fe cyflwr o'r enw Mosaic Trisomy 5Q. Ond roedd hyn bach mwy cymhleth na'r arfer, achos roedd rhan o'r chromosome wedi symud at un arall. Felly dydyn nhw ddim yn hollol siŵr beth yw goblygiadau hynny. Ond y prif beth sy'n esbonio y ffordd mae yn ymddwyn ydy bod ni wedi cael diagnosis pan oedd e bron yn ddeunaw, so cymrodd hi amser hir i gael y diagnosis yma. Ond dyn ni nawr yn deall ei fod yn autistig. Pan gawson ni'r diagnosis bod yn autistig, roedd hynny fel rhyddhad. Mae rhai plant ddim yn hoffi meddwl am ei hun gyda unrhyw fath o gyflwr. Ond pan wnaethon ni trafod gyda'n mab am hynny, dywedodd e rwy'n gwybod hynny. Cymrodd hi amser hir i fi bod yn fodlon gofyn am gymorth. Ond fe ddaeth pwynt pan oedd yn ei arddegau. Credu yn ystod y cyfnod clo a ddweud y gwir, penderfynais i oedd rhaid gofyn am mwy o gymorth. Nes i sylweddoli bod e wastad yn mynd i angen rhyw lefel o fewnbwn o gymorth. Hyd yn oed fel oedolyn fydd e dal yn angen hynny. Ac os nag oedd ni'n fodlon dweud a gofyn i'r awdurdodau am gymorth a gofyn iddyn nhw cymryd sylw ohono fe, bydde fe falle ddim yn cael y cymorth yna os nad oedd ni yna. Rwy'n gwerthfawrogol iawn o'r cymorth rwy'n cael gan y mudiadau sydd yn cefnogi gofalwyr, yn enwedig credu oherwydd maen nhw'n hands-on iawn a maen nhw yn darparu beth sydd angen mewn gwahanol ffyrdd. Un o'r pethau sy'n helpu fi i ymdopi gyda fy rôl fel gofalwr ydy nofio yn y môr, a dwi'n gwneud hynny o leia 4 bore yr wythnos gydol y flwyddyn. Wel, mae yna rhywbeth arbennig iawn am nofio mewn dŵr oer. Mae ymchwil wedi dangos bod nofio mewn dŵr oer yn cael buddiannau llesol iawn ar yr ymennydd a'r corff. I fi, mae e fel reset. Rwy'n dioddau llawer o boen a mae ddod lawr i'r môr yn y bore a dechrau'r dydd yn nofio. Just fel gwasgu botwm sy'n dweud mae heddi'n ddiwrnod newydd, rwy ti'n iawn, fyddi di yn goroesi. A mae'n helpu ddyfal barhau. Fi'n credu os ydych chi'n briod â rhywun sy'n angen help, neu bod chi'n fam i rhywun sydd angen help, mae'n gallu teimlo ddylech chi ddim hawlio'r gofal ychwanegol yna i'ch hunan, ond dych chi angen e. Achos heb bod chi'n cael y cymorth, heb bod chi'n cael y gofal, dydych chi ddim yn gallu gwneud y gorau dros y person sydd angen chi. Byddwn i'n dweud i unrhyw un sydd yn meddwl dydw i ddim wir yn gofalwr, dydw i ddim yn gofalu, rwy'n just yn fam.
Os dyna'n profiad i, yr unig profiad gofal go iawn sydd gen i yw bod yn fam i blentyn sydd angen cefnogaeth ychwanegol. Os oes gyda chi plentyn sydd angen unrhyw gofal ychwanegol, mae hynny'n cymryd llawer iawn o egni emosiynol, corfforol a meddyliol wrthoch chi. Felly gofynnwch.